wa Mwali, mulio ndani na mwendze, ha utukufu wanyu na daraja zanyu zontsi pia. Imabeya pia ya siasa na tsi ya siasa, ya dini, kafadhalika ya ankiba, na izo rizenshiu, na izo rizifaliku, umeso wendelea. Be kabla mi urenga mrongo wangu kwezi, de umbushiriani idi ndjema baisha ya iviri be idi raha kakoma, mana nguwo ya shitata, nguwo wandru wa continue wafungao, Mungu ajaliwa wamalize shitata sho handru, rike harumwa usalama watru kamba de urenshiu rangu siku zo. Mahususu ya Komori, hususwani ye isiwa sha Mwali. Ngerindao miheso kamili ramalize imanda ya gouverneur ikao amba de harumwa isiwa sha Mwali, hata harumwa na lera wano rinda wano. Lazima imawatwani wa Mwali, wa siasa wa Mwali, wajitamuke harumwa iwakati zinu, hususwani harumwa zilera zinu. Kwezi, ndjo pvendza nisheleze mwa hindru mtiti, rangu shisiwa shatru shino, harumwa intsi yatru ino, raka harumwa autonomie interne tarawasuli leo. Imwali iviri maludja mengi, madziro. Maludja ikao amba kayapva nafasi isiwa sha Mwali ta wakati moja. Nikadi wakati ya autonomie interne, particulièrement wakati ya yezi ya Said Mohamed Cheikh, zo tsi zirongowa, tsina ulisha zirongowa, na mi tsi dongo zirongowa, mana ide beshira ide tari, iyo de ya lazimu isome meso rindao. Isiwa sha Mwali shitaambiha wakati mwengi, shidhulumiwa wakati mwengi, shibuhudhu wakati mwengi, shifanywa lafudhu nyengi ndziro, ikao amba za cumulé fikira ndziro nyengi hata leo. Ridja wakati radja harumwa indépendance wa Mwali wa encaissé udziro. Wakati Ahmed Abdallah, runo udziro wa Mwali. Ridja wakati Ataki, runo udziro. Ridja wakati Djohar, runo udziro. Be wakati izo, wandru wadja wahadisi, waelewa namba zo zapvira pia izo. Izo labda de pvo ntsi ya kashidzani, apvasa no ngeritsaho Komori ya nyumeni. Komori ikao amba kaina udunga i siasa ya shi fasciste ikao amba yakamenona Said Mohamed Cheikh ya ubuni ya masiwa matiti na midji mititi. Na izo na mswamihi wangadja muziki, mana wanyu, mndru wanyu, wanyu mbenda mumbe ulibwavu ikao amba kawasi mstahiki, haina namna ya hako traité wa Komori. Na wanyu ngomdjuwa namna mtraité ni wanyu wangazidja. Kafadhali kawasi masiwa matiti ya baki Maore na Mwali. Kwezi, ridja wakati Ahmed Abdallah, ngomdjuwa ndrongoo za Ahmed Abdallah zifanya harumwa intsi inu, hususwani harumwa isiwa sha Mwali. Ridja wakati Ataki, wanu ngwadjuwao. Ridja wakati Djohar, wanu ngwadjuwao. Wa Mwali wa encaissé. Imbwana yapvingwa ya Ikomori ino rienshi uta leo, imishindzi yanu yakentsi yano, yano yadja ha nguvu na fikira, na namna ya ufikiri ya Mwali, esprit ya siasa ya kupvinga isiwa sha Mwali, na zimbwana Mwali kupvinga de zendesa Ikomori ino, en tout cas, de yahentsi mishindzi yanu rilio nayo hata leo. Mbwana ikao amba zihandisa harumwa équilibre des îles, iyo kotsashilo mana Imwali kodjipara en marge ya Ikomori. Ridja harumwa situation ya autonomie, na tournante toujours le, wa Mwali wapare place yao ya wastahiki, mana utiti wa shisiwa shao na washashi wanadamu wao, ngotsongeza ngwalatsao bahati ya zaki zao, ha ubone tude mana wana, duke mishindzi ya hifadhwi imasiwa baisha matiti ili wapare na unafasi ya baisha mshashi, wa udjifikiria na udjiswarifia. Iyo de mana radja tarawaswili pvapvo. Pvapvo rikarielewa namba izo zapvira, wakati ya autonomie interne, na au début ya indépendance, izo ngeriswamiu, riswamiane rende harumwa Komori ya nyumeni mpya. Ikao amba wa Komori wakentsi, wontsi wahadisi wafanya mishindzi, ikao amba ya iliko lazima i Komori mbi harumwa kawaida ikao amba kila shisiwa shisodjipara. Shisodjipara rabuzi mana shisoruma, shisodjipara rabuzi mana shisodjiswarifia. Ndrongoo ikao amba i période yangina. Be mana ndini leo ritriyao dutu makaza djandjema. Imana deno. Ndo ukamba wandru wafikiriu amba Komori ino, i Komori ino, wao nde lazima itrangulie. Wanu warongolwao ma suprémacistes wa Ndzuwani kamba watranguliwa na Sambi. Waelewa amba yezi wahikana ika wanaodjo wala ilazimu wafanye taratibu pia wabaki, mana iwastahiki ndo wao watrangulie masiwa. Wandru wao wadja fanya fitna. Wafanya fitna dibwavu, warenge ntsi leo waitria harumwa msiba mdziro. Ngeringiao mfumo mwezi 23 ye mfumo pvili kabili. Karisi djuwa raha zidjo lawana imiheso yo, be ngeri sûr amba Ikomori au ndrongoo Imwali ngendo yarenge sura ya nyumeni ya pewu urana yo rayenshi. Ngeri pare ma gouverneur imiheso, ba ngasi kundra djo pare ma président wadjo tsaha warenge yezi wabaki ha nguvu. Hasibabu ya kamba wafanya sharia sha ndrabo, ngwaminu zindrongoo za ndrabo zao zo na unafiki wao, ngwadjihisi amba Wakomori ngwawazulufu urude wao, au ngwawajinga urude wao, au ngwapvendzao yezi urude wao, au watsokubali ndrongoo zao. Isababisha leo amba ilazimu renge mlongo ritahadharishe rihambiye Wakomori. Hususwani ndo wa Mwali leo ndo narongoza. Leo kamba rifanya mbwana ndziro tarawaswili pvanu. Mali nyengi zende, nguvu nyengi zende, ankili nyengi zende, hata wanadamu ne ngopvo wanda. Rabidi. Uwono inamna mara handa waka, u gouverneur wao, waka na yezi, u président wao, waka na yezi, uko swarifu, na sirikali uko swarifu. Uwono gouverneur uno leo ulio nao, wa entsi wa uri Mwali shino shaba, ulio amba wo nde contremaître, udungo wa arranger na urengeza na uvuna na uveleha. Zindrongoo zo para sifanya comparaison zo zo mbili. Leo jusqu'à 24 heures, ngona wakati wa ufikiri, uyelewe, ucompare ndrongoo zo mbili, ungalie ilio bure na isiwa sha Mwali, kabla ungalia zina zi faida kinafsia zao. Imwali ino fanywa mbwana ndziro, halisi. Mengoni mwazo baho mwenye hudzaya. Monsieur Fazul, Mungu namrehemu amladze pvwano pvwema. Mndru ikao amba amarqué histoire ya Mwali ya siasa. Afanya discours ikao amba, iyo mengoni mwa discours ndziro ikao amba, sheki kasi pardonner. Nako mrongoza onese mba Mwali sho shiswa ude masiwa baki nge stahikiu, shivingwa ude namna masiwa baki yavingwao, ili wapare zifaida zao, haina namna ya lazima wasipare bila ubonelwa, bila udhwalilifu. Iyo amarqué histoire ya Mwali. Ilazimu leo hata ushe wa meso ufikiri, uone tarehi iyo. Uelewe mba pvanu alioneka nge wono, idjo djo ike mba kasi djivona indzia ikao mbi waidunga. Ngopvo baho wa siasa Mohamed Hassan Ali. Afanya zo afanya pia harumwa umuri wahe, aonese ifalki ya intsi na isiwa sha Mwali. Akana fonction ndibwavu rahana zaho, na azilishi hawanile faida ya Mwali. Iyo ndo usomesa siasa. Wona indzia, wonesa, uone mba pvanu ulawa harumwa indzia, udjikadre pvanu na meso. Izo wafanya wa Mwali, lazima uelewe mba wa Mwali kawasidjiviwa. Wa Mwali wataambiha, wa Mwali wasikitia, wa Mwali ngwataambihao. Lisha, wakati ngo pvapvo. Wakati ngo pvapvo, wa Mwali watsodjuwa wone mba ngwauswa mimu, mana il n'est jamais trop tard pour mieux faire. Usidjantete na umsafara mdziro wa zala utiyao ikao amba kausina issue. Neka tsi nde duniani hunu, certainement nde kiyama, be ngopvo pvahanu mba ntsosikwa. Ntso rendre compte ndziro. Lisha. Wa mwanyaho mtiti undjo djuwa nke mwana haho nde norongodzao. Wami tsifanya siasa modja na wawe. Ngamdjo rika likoli modja. Ngamtaambiyo mba mengoni mwa wana wasoma likoli ya Mohamed Hassan Ali ya siasa, ndo walio na isiwa sha Mwali leo, washirumao, namna wapvendza, namna tamaniwo. Wakati kamba wami na wanyu rika harumwa mbwana modja, rikorongowa zimbi ze wandru wakozendesa harumwa intsi na harumwa isiwa shinu. Rika modja harumwa mabundjio mengi ya shidzani na upvenufu, haudhira nsoni ngodja mazinu. Wami tsina ukentsi na ruwa mana, pvapvo mutrahi Mwali mutrahi nami, na mtsina mba nafasi. Ngona pvanu ta meso uyelewe amba ngoripvo jukumu ndibwavu. Jukumu laho, ne wandru walio karibuni mwaho, be ngoripvo jukumu la wa Mwali, ikao amba wao kawakubali yezi yaho. Wala wao kawatsahuwa suku kotsahuwa. Iwe ngena wa uharaya, ngo warenge décision ndziro, ikao amba nge tsindzao itwama ye maesha yao na ye wana wao. Amdjoma ngodjo ndrongo ndrongo, mana ngodjo wakati wakana ezi na signature wakanazo, na ezi mwayi wakanazo, namna koendesa. Ufanya shuwa ufikiri mba utsovuka weki waho, Upare faida zile wekwaho na wandru wangamie. Leo udja udjiti harumwa libosi lino kusidjuwa walawa, kusidjuwa wa avancer. Il est encore temps. Gouverneur Fazili, nguna ushashi harumwa lera 24 ufikiri kwa leo, wazungu wangwa la nuit porte conseil. Uone, wandru hima asubuhi, wakemba udjivuru harumwa zindrongo zinu. Ngamrongoa sababu yaka mdjomba, mana de wao de mana ndrongo zinu zafanywa. Mana de wao de mana Azali awaswili harumwa zindrongo zinu. Mana de wao de mana Azali afanyao pia taratibu hata ahini wa Mwali faida zao. Mana de wao ukubali. Ngamrongoa mba wakati président Azali apare fikira ubaki mba, abaki harumwa eza silawe, ahiri ma vice-président wahe. Basi ma vice-président wahe mengoni mwao, vice-président Ngazidja na Ndzuwani, wamwambia alisha indrongo iyo, be ntsi yatru ila harumwa udziro, raha shonda kashapvo na usidjabua, ndini, shonda shangina shidziro. Ambe basi, hata karina ubahatisha, karina utantara ngano nkasikiri kazakiri, karasi karina ulisha. Mana elewa mba atsodjuwa afanya zimwaye pia. Atsorumia mwaye za mapesa. Atsorumia mwaye za mahakama. Atsorumia mwaye za jeshi. Ne awaswilishe ndrongo zo. Udjoka uevite wa Mwali na Komori taabu na mashaka ya ufungwa na ububulwa na ulowa. Neka ukao hara kwa kubali ndrongo zinu. Be uhimilia, uzimi, uzisaidia, tasiri waswili pvanu. I complicité yao de waswilisha ndrongo zinu. Neka wawe kwa ukao hara, nkodo idjoka ilala. Basi wandru wafungwa bure. Wandru wahodzwa bure. Wavundzwa ziningo bure. Hata waulawa. Ilazimu udjuwe mba nguna responsabilité. Tsena responsabilité shashi. Mana nguna complicité. Na complicité yo paye. Wahilala nguku. Ngofikiri mwa mwanadamu ilazimu waulawe, adziwe, wadjamaa zahe wasidjuwe, asiwoswe, asidjuwe na zingu, ngono mba iyo haki. Ngorungunu kaika mdjamaa zaho udjo kubali. Basi idjoke mwana au wawe yaho. Mana ndini mkubali ndrongo, ikao mba kasi stahiki. Zalawana ne imani yatru ya ntsi. Yalawana ne Uislamu. Mana ndini mtsangiya ufikira djamaa zo. Mana tu uhafilia ngotsaho mapesa. Mana uhafilia tu ngotsaho magari mazuri. Mana uhafilia tu ngotsaho numéro téléphone za million. Mana uhafilia tu ngotsaho pvashe avion. Mana uhafilia tu ngotsaho hero gouverneur. Mana uhafilia tu ngono nde apvasa kusiona imeso yaho. Kusiona imeso ya wana waho. Kusiona imeso ya duniani yaho. Kusiona imeso ya kiyama yaho. Wa mwanadamu titi. Basi tahadhari. Ngono ushashi wa siku lera 24 ufikiri. Wasi karisi d'accord. Niruhambia ulishe pendant qu'il est encore temps. Wala kusuweke. Nguna ma lieutenant wasaribiao, au wao wasaribiao, au msaribianao. Ngamnongo hauzu. Wasaribiao, au wao saribiao, au msaribianao. Na inge sikitisha, usena nge sikitisha halisi mana, tsiwahi tsizonga ngamzeregeo. Wanyu msomo likoli moja. Likoli mwa isoma, de na isoma. Ya kundwa tu mtukufu Mungu amladze pvanu pvo mwa medasa nani. Mana ili nifanya ndrongo zinu. Fazuli, Biarifi, Shabuhani, tsifanya mabundjuli mangapvi na wanyu. Ya ubenufu, ya shidzani, ya urongole Komori, ya urongole Mwali, ya wanilia. Amdjono ko nyengi zanyu. Na muhade wao kosi mdjuwani. Mana nifanya namnani. Siku ile mkorongo wa zile mba indrini, leo mana nifanya kinyume yazo mwarongo. Mana ndini mwaswili harumwa daraja iyo. Mana ndini mwashuka pvontsi qualité iyo. Mana ndini, mana ndini, mana ndini. Amna masala mengi mdjudiso. Roho zanyu nge zahabi. Zifu. Ankili zanyu nge zahabi. Zifu. Mbwana mwazona pia muzirendeni. Muzingamiza. Mana ndini mfanya namna inu. Mana ndini nde wanyu. Mana ndini leo mulio qualité iyo. Hali pvale zala kusikile mkade qualité no be mkodjidhamisa. Hali pvanu wanyu mubudzu hade leo mana ndini ndya mudzudzani. E masala ikao mdru dabula hera inshi na wanyu nge djudiso. Namlishe. Ngamwambio na djiku namlishe. Wami ngamstahiki nimwambieni raha na wandru pia. Mana wami tsidja ngadje kor e amar mwa bwana inu rangu mwana. Nanyi ngomdjuo. Tsifanya ndrongo nyengi na wanyu ngomdjuo. Mana ndini. Tsisi mreconnaisseni. Baisha wandru wabaki ngwaonao amba labda wanyu mkana mlera ngwali mkodjidzia, dua msisi mreconnaisseni. Jusqu'à meso, ntsodjua ni duale, ntsodjua ni mpardonneni. Vous êtes les miens, politiquement, na mlishe mdje. Mwali ngina besoin na wanyu. Mwali mvoteni madéputé mara ngapvi sha bwana. Mwali voté député mara ngapvi, Biarif. Mwende mara ngapvi maministre. Fazul votwa mara ngapvi be sha ndrabo. Murenge jukumu mara ngapvi akiswa nde i Mwali. Mupara faida ngapvi akiswa nde i Mwali. Mana lilo muripvao zinu. Mana muripvao Mwali zinu. Ngofikiri mwa wasi ngeri stahiki ukamwe, ike swamba yande mali wa muripvao. Après tant d'années za sacrifice. Namlishe. Namlishe bana shahada lorengwa kabla raha imauti kaja. Lera wa Komori, no wa Mwali wadjo pvatsuha. Hata washindwa warenge yezi inu. Itsoka trop tard ya nyudja utasoma mtso rendre des comptes ndziro. Nasi amini mba karasi ndatwama. Kwezi, ngamumrongodzoni wanyu wananyangu waho wadjomba wangu, be wanyu mabeya langu, baisha tsi hamaha, be ya siasa, mana somo likoli moja ya siasa, zo mfanyao kasilolana na izo mwasoma harumwa isiasa. Kwezi, ngomtsikao jukumu ndibwavu, rana namna mfikiriu. Ngomfikiriu mba neka wa Mwali wa uduala. Wa Mwali wa kwasina problème. Be tabaisha wa Mwali wa uduala. Mnyezi Mungu eduala. Kila mmoja harumwa si atsonda disiwe dhwamana zahe. Mheso. Zanyu zitsoka ndziro. Wala kamna urongomba kaka mwahambilwa. Abulhera mwambiani à la veille ya imanda yokoma. Mlishe. Yo itosho. Wabaki wo ngwariao zinafsi zao. Ngwariao roho zao. Kawashinda ububulu na mfungo na uhezo na ushipidwa. Wami sina haja mtsodjo munifanye zo mtsahao. Wanyu mshindidza. Ndo ashindidza ifanya zo wapvendza. Zahe kamna ntatisi zo tsirongoa na mna mzorongo. Neka ngamna nguvu zangu. Ngamna akili yangu. Ngamdjo tsende ontsao. Kapvatsi mndru ashinda nibeyani. Kwezi wasi ngeri pvanu tsoshinda swami wakati ya lazimu. Be wakati wa ipvira, ritso demande compte nazo, ritso demande inamna ya stahiki. Wa Mwali ngamwambioni. Wanyu udjitumia mabaya. Wanyu mwe hamla ndo kamkia. Intsi inu itrilwa heni. Shisiwa shinu shitrilwa heni. Wandru wahena mwambiani, watsimbi maha 20 ya umanisa i Mwali na wa Mwali. Warimanisa wasi na wasi. Wandru na watangula mwambiani vavo, warenge pvandza la maha 20 ya upanga i wandru wa midji ya mbali na Ifumboni, hau wamanisa na Wafumboni, hau tunga ndrabo, hau kadza wandru ndrabo, hau towa lafudhi za ndrabo, ile washinde wafanye namna wamanise Ifumboni na imidji ya baki. Ile kemba wandru wa Fumboni wao kapvendza midji ya baki, na wandru wa midji ya baki kapvendza wandru wa Fumboni. Ama wanyu mkubali mwelewe mba zo kweli. Kamwafanya analyse, kamwatsaha mwadjua, kamwa demande explication, kamwatsaha mwadjua mba zinu kweli ndrabo, mkubali tu hau udhwaifu wanyu ngomwendeleao. Vavo vavo harumwa Ifumboni, wangia mira ha mira harumwa mira ya Fumboni. Waeledza wandru wa Fumboni, amba wandru wa munu mwa mdji wa Ukamvendzeni, waomonte wandru waote waelewa amba vavo zo kweli, bila utsaha djo kweli, au wadjue mba zo ndrabo, ngwaendeleao. Leo Mwali ibaki twabaka, ende twabaka, twabaka. Itsambalia. Walidju kawatsaha wanu Wafumboni, Wafumboni warongoa amba wadjingu waremao, wariposteo, Wafumboni vavo, wale wa munu mwa mdji, wale mira ngina, ritulwa harumwa msadjadja, ile rimaniswe, na iyo nde irongolwa amba diviser pour mieux régner. Mana ndini zadja namna iyo. Mana kwezi wandru wamwambiani wo vavo. Na wangina washangilia mabavuni. Wao nomba wandru washindana nao harumwa idaraja za siasa. Harumwa i Mwali, nde wandru min Wafumboni particulièrement la munu mwa mdji. Inamna ukiwa idjo shinda ruwabandzusa harumwa zimbwana zinu, ruwasuwa kalidza zitabo zinu, ruwamanise, na iwamasi wabaki. Wala vavo, na imidji ya baki, na imira ya baki. Wala vavo tsisongo amba wandru wao pia wandru wema. La. Uwo wandru wayi. Tsena wawao. Wengi. Nde wao wandru wayi waungwa partout. Harumwa imira ya baki na harumwa imidji ya baki. Djaibu harumwa imidji ya baki ngopvo wema. Ngopvo na wanyu. Kwezi, pvanu mwambia nanu gendarmerie, gala gendarmerie, ngiribela harumwa portail yangu ndjo djuwa ndrengwa en direct. Be tsi sina haja, watsodjuwa ndrengwa pviro, bapvo mbapvo na skinyota zao na zilongo zao, be tsi sina haja, watsodjuwa ndrengwa. Kwezi, affaire ino, itsongeza amba leo, wandru kawashinda waelewana. Wandru kawashinda waelewana, washinda tsanganisa fikira, waanilie Mwali na zaki zayo. Udziro uwo, umkinisha hata ufanya sababu ya ukamba leo, Imwali nge pvwadjala. Mwali nge pvwadjala, kaisi sika, Mwali nge pvwadjala, kaisi rongoa, Mwali kaisi na ngo hendesa. Iyo nde sababu yatsongeza rawaswili harumwa situation inu. Basi nafutahadhari, rielewe amba wandru harumwa ni sawa wao, kawasita shihai. Na ruwadzise mabanga maha 20, mwafanya politique ya maha 20. Sha pvanu ka député maha mingapvi? Amudziso. Uvotwa maha mingapvi député, hata uretraité député, kuvotwa député tu. Ndrongo ndrini particulier ifanya, harumwa mdji wa Fomboni. Harumwa Imwali Rabuzi. Harumwa Ifomboni. Basi harumwa lidjara la udju. Ufanya indrini, wandru wa ntsini hunu kawaifanya. Nambie particulier, s'il vous plaît. Ngeri hambiano kasidiana, nambie particulier. Na campagne kama wanu wandru wayi. Ufanya ndrongo ndrini particulier. Mama kisa mutse biari, fo ufanya ndrongo ndrini particulier. Nambie ndrongo ifanya particulier harumwa mdji wa Nyumashuwa. Wo pia hatru wasuka ho pia ngena djuma zatru pia ho na nanyatru. Ndrongo ndrini particulier ifanya Nyumashuwa. Hata wandru wa Fomboni kawaifanya. Wo mwa matswaswili ufanya ndrini particulier. Mbwa ngoma, hata wandru wa Fomboni kaifanya. Ntsudja mrenge shisiwa shatru, manisa wa Mwali, manisa wa Fomboni na wa midji yangina, mira ya Fomboni, mira yangina, mdja mketsi kumkadza wandru mdrabu tu na mfanya ndrini, kamnambia mfanya ndrini particulier. Donc, mwedja mwashinda mwa reste la haine. Vous avez installé la haine entre les Mohéliens. Yo nde tu ndrongo mwashinda mwaifanya. Basi yo mtsoda mwadjifahari siku ya kiyama, ha Mwenyezi Mungu amanisa wandru. Hata ntsi kaisina mndru wa irongolia. Hata ntsi kaisina mndru wa iwanilia. Wandru pia wo, kila mndru nge mtru mnyahe. Pare mdjo mwaswili. Effectivement mwaswili. Stratégie yanyu ya politique yanyu, ipe mwaswili. Bravo. Après, résultat tseno Mwali, ngeregeo 30 ans en arrière. Gouverneur adungu nunua muhogo na madjimbi na mbuzi na uzipvelea wandru wenda fotesha Beit Salama na upvelea ndrino Putu tsidji hapvi na ndrini. Udi pvanu rawaswili, wakati karukana président. Ewa. Responsabilité za nani? À qui la faute? Faute hanyu. Be wanyu wa Mwali wadjao ngumna responsabilité. Mu marche, kamwarumia ankili zanyu, kamwarumia hikima zanyu. Hata Mwenyezi Mungu yakapvendze mndru kasurumia ankili yahe. I défi ya ribakia leo, c'est de nous réconcilier. Risangane, wa Mwali mkono kwa mkono, wa Fomboni mkono kwa mkono, rizunge Mwali yatru. Risenge Mwali yatru ra, wa wandru kasi stahiki, wadjadunga urumanisa, waipara faida za kinafsia zao. Ngeri pvanu taabu za gashi mara ngapvi? Ngeri pvanu taabu za essence mara ngapvi? Ngeri pvanu taabu za gashi mara ngapvi? Taabu za port, kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Wandru wafanya ndrini? Muparo wake warongoa suku. Ils s'en foutent pas mal. Zidjirwa harumwa shisiwa sha Mwali. Ewa. Mara ngapvi namwambiani mtahadhari. Mara ngapvi namwambiani mtahadhari, mtsoregea mamregeo. Tsaka candidat wami. Tsimwambiani mara ngapvi mumbawe Azali. Tsimwambiani mara ngapvi amana mvote wanu pia ila mwa matswaswili. Munikia, mumsuruneme ari ibawe watiti. Ewa, bawe watiti. Kamnambia mndru mtiti modja mfanya mlibwavu. Namnambie yo, nena mzunge gari. Modja tuma waya kamtiti mfanya mlibwavu. Kamwayelewa wandru wa Ndzuwani. Mufikiri mba matswaswili ndadjana autonomie, ndadjana tournante, mapesa akoya tono, na ufanya mavule, mkofikiri mba yale yahe, muamini. Kamwayelewa mba rifanya mbwana. Kamwayelewa mba ngopvo wandru wafa. Wala tsa salamani Mngu na waremwa, wala dze pvanu pvwemwa. Waulawa, harumwa imbwana inu. Kamwayelewa zo pia mdja mswali twaru matswaswili da mba uni sijini wa ida djani na tuwa ni nafanya. Azifanya djedje. Wandru wa Ndzuwani, waluko rambia ari Sambi nda ripvaezi. Sharia tsi sha ripvaezi. Sambi amba Ikililu yezi mwandzani wahe. Yo, cardinal John Hart. Be nda ripvaezi mbwana ya wana ilio harumwa sharia. Yo nde mana lo kasi na capacité za ushinda udjo wanila mana kawaelewa mba sharia. Shiwapva fursa ya uruma yezi, 2026 pvanu le, 2021 le 26. Waelewa mba zile ndrongo tu zile ndrongo za Sambi, Sambi kao basi. Wadja dji piéger. Alors que Neka wakaamini amba ile droit constitutionnel, uri namna wasi rakara waamini. Basi ridjoka leo Azali hatru na harumwa difficulté. Baisha ngedze siku mbili au ndraru, udena masamba kangedza mwaha, idjoka lawa. Be leo karisi harumwa habari za Komori, harumwa habari za Mwali. Wa Mwali na mlishe ulia ya ndrabo. Na udjisikinidza ya ndrabo. Na udjiluluma ya ndrabo. Ngoma responsable, au ngomna responsabilité passive, harumwa za habari zilio social Mwali. Vous avez toujours le choix, yo choisi, na yo choisi de wapvewu. Wa yo choisi de wakasina ifaida ne Mwali. Ngo hari wandru. Leo, à la veille, yeyi indini mandat ya Mohamed Fazili ukoma. Ngo hari. Zindjema ndjema zo zaka ma président. Nge zahabi Ikililu. Takasi djuwa mange Mwali pvanu kasi pvanu nge Komori au nge habi. Nge habi. Vice-président Fouadi. Nge habi. Vice-président Masundi. Nge habi. Gouverneur Mohamed Said. Nge habi. Piya wa dzama, dzama, dzama. Leo mrenge Mwali ngo imibadilisa ha Mohamed mbili. Yahela Mohamed Said, yahela Mohamed Fazili, wala kasuna ndrongo. Wandru wao les résultats zao, nge sawa. Harumwa emancipation isiwa sha Mwali, ne développement isiwa sha Mwali. Donc, Mohamed Said amshili Mohamed Fazili nungu moja. Donc, amba imapesa ya Mwali yako yarenga, koka contrepartie, baisha ya ukomiki au ya bêtise be koka. Climatiseur 20, 30, 40, 100, ngezindao gouvernorat, building, baisha kazina rumilwa piya, be station ngezi pvao. Mento, 1 million, 2 millions, be ngo pvao. Ah, mahaburi ya zingi, ngono ndrongo, pareil, shikombe, ngono ndrongo. Baisha zile la hama pesa rengo kasikitia be, ngono mwana. Ema Fazili, nungu ndi nudjo na tumo dja, djo hamba madi yo daifanya. Wengere ngo piya. Yo nde tafauti ilio mkiya ndo wadungo runga wawo wali na wa comparer. Be harumwa wo comparaison mndru nge yono mba Mohamed Said. Akana mwa intelligence baisha mtiti. Wa utsaha unese mwana webo. Imwali piya. Wadjirisa i travaux publics, wadjirisa mibani, wadjirisa ho piya, piya, piya. Magari ya sirikali piya, ngo shuku ngo rengo tu, uba mndru wa tsaha mlidza, mlidza. Contrepartie Mwali parandi. Tous les ans, mba gouverneur dungo nunua zinu na zipvele Ngazidja. Basi wasi kasikubali ndrongo za nizo. Yo nde mana rongoa amba wasi wa Mwali ngena responsabilité. Basi lazima rifanye ndrini? Lazima rifanye ndrini? Wasi karisi obligé kene wandru wariteza usheri. Karisi obligé kene wandru wariboniyao. Karisi obligé kene wandru waripvao lana. Karisi obligé kene wandru wao. Wandru wafanya ndrongo zo lazima rilike hambali na wao, mana ngwarikasiriu. Basi nikarika ridjipuka manisa na watsoka fahamu wanani. Na mnami watsoka fahamu wanani. Kasidja harumwa shughuli la mndru. Ahidja dahoni tisi kasi nlaulia. Ha? Ande ula ndrongo za fanya orta samona. Adja mkirini, ti nino. Ngetsa trangulie, karakubali. Yo ke président wanani, kamnyeleza. Yo wana yo non-violence, iridjo irumia pvanu, yo tsoka harumwa mbwa na harumwa atomique zilio. Mana wanyu ne labda ngomdjiviwao, na zimbi mrendwao. Na mnami wanyu wanadamu mdjedje, nesha mdjedje mkubali ndrongo mbi uride zinu. Na mnami, na mnami. Na mtafadhali mnishe. Be wasi karisi stahiki rike harumwa ntsi uride inu. Ntsi kayisina tandru wafikiria, waiwanilia, waipvendzao. Inu ntsi djedje. Na mlishe sa. Wanyi djao Mwali kamkia. Mwahela mbi unda mbi zangina. Wanalio damu wali wanafanya siasa, wadjuwa siasa wa kweli. Waonesa uadilifu waka da, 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 da. Mswalifu watu de wao. Wandru kama warenda Mwali nayi. Mtafadhali. Na mlishe mlio kama nazanyu zo, il est temps. Meso indao Mwenyezi Mungu atsudjalia ha dharba, udjiri mabadilio ya dharba, ile ridjorenge imwali yatru, bali tana yentsi yatru. Be karina ushira nisa Mwali, harumwa maraya kawaselewa tandrongo, kawasidjuwa za haki zao, kawasidjuwa zo ntsi zahao, wakubali ukila ndrongo. Lazima kena Mwali ya meso ritsa, kena wa Mwali wafikiriu. Walio na hikima, walio na analizi, walio na nkili, wadjitamuka amastei, bila umenya, bila ufanya ndrongo tsi izo, ile Mwali ibarikishe. Bele kamba ko Mwali mdao uri magodzi mwa ipura, ule mdeo uri mwa ipura, mdeo uri masusu. Kande kadja, Mwali kanonda pvanu. Na mtafadhali, rangu meso renge hawa ya nyumeni yangina. Ukubali bila ankili, ukubali bila analyse, ukubali bila fikira, yo hasara. Wasi ngeri ma responsable. Msoro kama kamwa vote, zi vote zi kohesabilwa poro na bulletin na ze. Zo kamwa vote. Za koli za djaya zinu. Neka mkamu zahara. Rudjwa Silvano. Nde, ngomlongo tu, ngomdao tu, ngomdao tu. Mtelelesa. Leo ridja para mwa situation. Kila mndru ngena responsabilité zahe. Ngomlongo ngwari kamsona opposition, opposition nge, opposition ni nani? Opposition tsi ndo wami na Ukasha na Mwibaka na Sharifu na Arshad basi, na wangina. Opposition wandru kinyume siasa. Basi sirikali kotsanganya, ngomlwa shina rihundze. Ngomfikiri mba Ukasha na Bulari na Arshad na président Wafiri na wao, na wao, na wao. Ritsoshinda ribudzuze zindrongo zino kwatru. Zo si kweli, ngomonao ndzozi. Opposition wandru kinyume sirikali. Wase kinyume sirikali, neka ritsanganya. Ngopvo waongozao i wandru wa opposition sirikali. Ndo wandru wa muwafiki ruma ndo opposition. Ndo wase ndo wafanya opposition. Rawasi maraya kinyume, rawao madhwamana wa swarifu ya opposition, yo ritsanganisa opposition. Ha opposition kasona, nani kamsona, nyi ngeri monami. Mara ngapi ra lancer appel. Mufanya ndini? Parking ya 2 ans. Rilancer appel, on doit se parler. Mkahabi. Risser, abino, gendarmerie, kautiji, mfumo tiji, siku ngapi, rilala. Mufanya ndini? Kontsongoro watu opposition, opposition ni nani? Kairi ngai mkono ngoro wale leader de l'opposition, ridjo ngai mba wao nusia wangu. Bema nuka opposition konfikiri wasi tsi ma extraterrestre. Wasi tsi ma Superman. Mana tamni katika Superman, djoka mission tsifanywa, iko mtsa msaadamu. Djoka tsifanywa zindrongo ya dzale msifanywe. Wa Komori na wa mwalo kampe. Donc Superman. Ngamna besoin nanyu, nanyu ngamna besoin nanyu. Voilà. Kila mndru ngena besoin na mnye reconstruire intsi. Ritoa harumwa ndeno. Kwezi wa Mwali. Wa Mwali, ngeringiyo imeso. Meso ikafsi mndru idjuo namna idjoka. Imeso yitso djuwa ikemba yezi ya shufudjari, isaidia ufudjari uyo harumwa intsi ino, ne ibaki harumwa iza tanafu za kinafsia, itso djuwa ibaki. Kasi djuwa, Mungu ndadjuwa. Be itso djuwa ilawe imeso iyo. Djaibu djidjuwa ile baga meso, au mfumo djuwa mwezi djuwa mahani. Ngeri lazimu si waridjipange. Ngeri djipanga udjedje. Nasi ngeri mana wasi na wasi, Walidju na Fumboni. Ngeri mana wasi na wasi wa Fumboni na wa munu mwa mdji. Ritsoshinda renge ntsi djedje. Na lishe umani. Ngamlasi appel ni bovu. Harumwa wandru wakubalu ambao wao Mwali. Kila mdji walio na kila mra walio. Ensemble na ronane rirendasi iswa shatru. Rirendasi iswa shatru mana muhima nguwa. Ngamdjo maulu pia tsedu wale haba complexe iyo. Ni ya supériorité, neka mndru wa Fumboni, ni ya infériorité, neka mndru Walidju, au vice versa. Ngopvo wandru baisha washashi waaminu amba wasi sawasawa mbeli za sharia. Wasi sawasawa harumwa zi droit na harumwa zi devoir. Ritsodjuwa rifanye combat sawa pour l'intérêt ya ntsi yatru. Au swa shatru hususwan. Wandru wanyu ngamrutadjioni. Na mbenuhe wakati upara. Risibaki ta ndrongo zadja, radja rapara sena amba wandru wale ndo wadja waregee. Be yo tsuka mba rafanya hazi ya bure. Kwezi, ngeri ngiyo meso, yezi tsodjuwa kena hapva bundziro tsena. Za kwamba mwanadamu nka irongela usakara yuka ndziro. Ezino, mndru nge dani uri nge na harumwa, nge harumwa sakaratil mauti. Halafu yoka peu, vutsa maba, vutsa rota. Mndru wa peu kange fo eka namna yo, ufukua. Yezi nge fukua. Alhala yezi nge fukua. Azali atsodjuwa alawa harumwa yezino amba atolwa sa nguvu. Atsodjuwa alawa amba alemwa roho yahe. Na ridjipréparé. Mana kasi mitsora pvana pasi, wandru watambishe Mwali no warepire bavuni hata waswili. Ilazimu wapvira harumwa mavida tugozi wange Bonovo. Au waside waswili pvanu. Na ridjipange, risilie, ngopvo muhima. Ewa ngopvo muhima. Kwezi wa Mwali, Imwali rifikiriyao meso. Tsi nde Mwali yapvira harumwa zi Mwali zapvira piya. Ngamtsaho wa Mwali murudungao mawatwani mlio harumwa ikomba inu. Rangu leo kamsi parler ndrongo za autonomie tsena. Ngeritsaho fédération ya kweli. Ipvao zisiwa ndini état fédéral za kweli, wa administrer zisiwa zao ha kweli. Harumwa zindrongo ziritafautisha wasi ne masiwa baki. Iritsanganise harumwa i fédération, harumwa zindrongo rilio na umoja wa masiwa, bahari, ha? La monnaie, idini, ndrongo zilio umoja, ritsanganise harumwa yezi ya idaula. Be pvuke yezi ya ishisiwa, ikene fursa yendesa harumwa ndrongo kamba ziritafautisha, kila mndru aswarifu zindrongo zahe, mndru asarifilwe harumwa fikira ya mnyahe. Mana wasi baisha wasi ntsi moja, dini moja, wananya, djema za pia zo mrongo wao. Be nge na tafauti ya ufikiri na uamini. Nkao mela so ritene compte harumwa imwali ya meso. Yo nde mana harumwa zilera na wakati djao, neka mafudjari wa daula walio harumwa intsi inu kawala, wa continue ufanya zifudjaro zao, wanirenge, tsidjua, wandangamiza pvanu, tsidjua, wandru wadjua ubeneka, ngeri nhayi, ngeri namo, rutsuandisa umnanusiani, imishindzi fikiru, yande, harumwa idaula, wasi aminu, wasi rabaki. Mana karisa ngo djuzubie pare mba pvasa pvasa karadjipanga, ilazimu ridjipange. Nami, ngam tayari, nike harumwa umtanguli wa zindrongo zo neka wa Mwali wa kweli, mkubali, muniba umtangulio wa isiwa sha Mwali harumwa zindrongo za udjo urengedza imwali yatru ya meso. Kwezi, tsina ulisha urongwa, ngamu mutajioni, djabu nyi munu hutajiao. Mwali ngeri utajiao wontsi ile djari unde. Tsina umaliza bila tsarongoa zinu. Rika harumwa wakati ya covid, karapara hadisi, harumwa umfarikisho dunia wa bakwatru, batru, mdjomba atru, vale watru, kila sina mna mdjo pvendza, Mohamed Hassan Ali, ikaomba waye afanya mbwana nyengi, awanile Mwali inu ha nguvu, ngamrengo tsena mregeo, wandru wadjo tsaha i contester, be c'est la réalité, i Komori, mishindzi ya Komori yanu, inu ya falki, ya imbwana, ya bingwana wa Mwali, rangu Parti Blanc, hata ridje FPC, hata ridje, ikaomba, i conception inu na fikira inu, inu fikira ikaomba ilulana na wao, hasibabu ya kamba wakati ti wakofikiri namna, kudjuka mishindzi ya wahifadhi. I force ya Ndzuwani idje aussi parce que i population yo nyengi, imbwana lera wadja wangia harumwa imbwana ipeze, yo kapvasundwa shinda inie. Be wao wao, wadja wangia harumwa izindrongo wavoroga. Donc, un moins un est égal à zéro. Baisha ngamnamba keno djwa ke zéro. Swafi, be ilazimu wadjirachete mana, wao wao ndo wangamidza zindrongo zinu mana ndo handisa li fitna na sambi, irudi wao ndo wadja wakubali, zindrongo zinu Azali azifanyao, kwasihima, wadjua, wa centre ball, idjua rangia harumwa itere. Be yo sele djoni samba mwalo nne, ngum, kamsina halatu ya masuala lo, mana namdjua Mwali, tsina mwambioni hadjiku mkie, yezi kakanda Ndzuwani, kena udja Mwali. Wanu mndru ana urongoa mba Ndzuwani wala tsa uturu yao, itsodja iruke, idje 2026, vavo wanyu ngomdjitrompeo. Kena ukana mna imbwana, lazima mdjiangalie. Be Wandzuwani namdone coup d'envoi, rione attitude ya Mwali wadjo ivinga. Kwezi, wa Mwali, ndo ukamba i Mwali nge orphelin. I Mwali kaisina shitswa, kaisina référence. Mwali nge i hitima. Umfarikisho dunia wa Mohamed Hassan Ali, nge vide nyengi harumwa isiasa yatru. Mana wandru wanamwambia nimba wadjudjua warongoa mba mzenge vavo nge kio nungo rongoao. Apvasa no tawa utsoona mba kasi, vavo sha nge libre, nezo pia kava una wakofanya ndrongo zo. Wo msiba mibwa. Vraiment, ngesikishao swafi amba unambia zo bangu, marengo. Mwali kesi lazima yatangulwa na Ferere, Mwali no isiwa sha mbwana, mana utiti wa ishisiwa na ushashi wanadamu, yo tsongeza masiwa baki wa wabonea. Vavo ilazimu wapare wandru, wadjushinda wawanilie. Ridja rirenge wandru, maferere ndo watangulisa, warongoa ngwaria usudja wafungwa. Basi salame wafungwa rende. Wako tsa utangulie mbwana, utsa utangulie ntsi, urie ubali, urie ufungwa. Wako stahiki watangulia. Tsa pvanu wakentsi, utsa pvanu de wana ngena pvanu watsa wakentsi. Donc, iyo risiduale. Référence nani. Be ngamrongoo pvanu mba Mwali kavundzishwa tu na Mohamed Hassan Ali. Mwali pvungutswa na wandru waili wangina ndjo warongoa pvanu, ikao mba wao, kila mndru ngena zi qualité zahe na zi défaut zahe namna mwanadamu. Be, Mwali watso regretter wandru wao, tsena namwe maki mke. Baanda Mohamed Hassan Ali, i Mwali ivundzishiwa na Swalihi Mmadi. Mungu namrehemu amladze pvanu uma. Swalihi Mmadi yo, akodjana na mawasusu mbayi mndru wapvendza sirikali. Be force yahe ndo kamba baisha nge sirikalini, akodjwa rongodza ye sirikali. Na yo kokiri. Swalihi Mmadi kadjo kana mwake sirikalini. Nyungu za gashi zezike pvala zidongo dhiliha. Adjo pveze personnalité yahe ya sirikali, arongodze sirikali, baisha président nani adjo mrongodza. Naye idjo djo ipase. Donc, aka harumwa sirikali, baisha sirikali kukana faiblesse za urenda Mwali nayi, be Swalihi akodjo wakati, ahifadhwi Mwali, hauli personnalité yahe. Ehe, wanyu. Fazuli. Biarifi. Shabuhani. Ndo kweli nde muifanya muhifadhwi wa Mwali. Mtelele sango mdako. Mungu namrehemu amladze maroma. Mwali ivungusiwa na mndru wangina nde Arif Mustafa. Yo aka militaire. Akoitu sirikali ata kashana mpaka. Wakati. Be présence yahe pvanu, iko hifadhwi Mwali na ndrongo nyengi. Hususwani ndrongo zapatana na environnement, ndrongo zapatana na criminalité, akosana. Arme, ihifadhwi ndino, i Mwali. Leo, ndrongo zo kazi wandru wararu wao, walawa, i Mwali ivundzishiwa. Kila suku wa mndru ngodji rongodza na udjambia, i Mwali ivundzishiwa. Kila mmoja wao wakana zi qualité zahe. Évidemment, kawaka sawa, harumwa useve Mwali. Be kila mndru akana zi qualité zahe. Les défauts tsizo tsitsangi zidjuwe. Wandru wafa wandru kavumbua défauts zao ndezi, ndrongo ndjema zao. Basi. Leo Mwali ivundzishiwa. Na mnambie mndru ale na jeshi kuu Mwali pvanu. Mparo mkia tango mumdjuo. Sumun bukmun umuyun. Ndrongo ngezi lao. Pahari isongilwe gomolo ta ikomwe, miro yangilwe ya gomolo ta yakomwe, bahari gomolo ta ikomwe. Haya, ndzatu, kabisa tamla djoro ngwa ndrongo, ndzatu. Wana mvumiliano wa siasa mwaki ya rongo ndji, ngeritelele sawa. Ndzatu. Wakati zo, udjoka ma réaction. Yele mana mba, rivungudzishiwa. Ilazimu ridjizunguhe, nani adjo shinda remplacer wandru wao kila mndru harumwa i domaine yahe. Wao wapvendza usirikali, nde nani adjo shinda remplacer Swalihi Mmadi, Mungu namrehemu amladze pvanu. Wanyumwani yao mgrade mke magrade walibwavu ma généraux. Nani adjo shinda remplacer Mustafa. Wasi mna umi na isiasa, tsauri, rendese Mwali na intsi. Nani adjo shinda remplacer Mohamed Hassan Ali. Zo kana ushinda raziringa neka karafanya mba zo référence, karafanya ratsara fana na wao, karatsara fanya modèle wafanya. Be leo wandru walio na yezi leo leo ma complices wa Azali, warongoa mba wao, wao ndo ngorika référence wa Mohamed Hassan, na warongoa mba fundo, na warongoa kadha, be ngwafanyo exactement le contraire ya Mohamed Hassan Ali. Mohamed Hassan Ali aka harumwa ilizi ya Swalihi. Yakaya peu uride ino, ikoto wa roho ino, naye aiharaya. Ametwa en résidence surveillée, mpaka coup d'État likudja mtwa baba. Arendeni. Longo rugamba rugo rugo fungwa, ngo bango saidia ushonga, longo rugamba ngo rugo fungwa. Basi pvanu saidia kustawa pvanu wakentsi. Yo nde mana rongoa mba rivundzishiwa ndo raro. Kila mndru alio militaire sa waswi narenge référence. Kila mndru alio mndru wapvendza sirikali narenge référence ya Swalihi. Wa militaire narenge référence ya Hanifi. Wa siasa narenge référence ya Mohamed Hassan Ali. Zo ndezi icônes rilio nazo harumwa utsaha, ritsahe, ridjiplace harumwa zi domaine ndraru zo ikao mba zo stratégique za utsongeza ntsi yende usoni. Kwezi wa Mwali, wakati upara. Wakati upara, ilazimu ridjizunguhe. Ngamdjo maliza na uhambia madhwamana wa siasa na warongozi pvanu. Ngamregeni warongoe. Shefu wao handani, Mohamed Said Fazul. Biarifi Tarmidhi. Shabuhani Abdallah. Wanyu mantsibu ya shi wangu harumwa siasa. Fundi watru arisomesa namna ngina. Ngomfanyao namna ngina. Ngamdjilazimisho nidjipve furswa ya ukamba risomo likoli moja, ya ukamba tsifanya siasa na wanyu, ya ukamba tsifungwa, tsidjisakrifia kuswadi wanyu, tsimwanidiani hata mwaswili, nimrongodzeni. Wala sho tsishindwa. Yo tsi question ya ma, sho tsishindwa. Tsamanka ni respect mana tsirongoa mba nyi wa bantu wangu tadjidjo nke mba nyi wa djomba wangu. Tsimrongodzani. Tsimrongodzani na ye fursa yangu, ye haki yangu. Tsimrongodzani na mlishe. Il est important. Wa Mwali. Na mlishe ipvo ndrongoo za mafitsi, za umaniswa, walidjuwa, Fumboni, wa Fumboni, walidjuwa, kutula udjo, kutula ntsini. Ndzazanyu modja. Misomo ya wananyu modja. Mpaharo yanyu modja. Miro yanyu, bahari zanyu, ndrongoo zanyu modja. Destin yanyu modja. Na msurpasse mafitsi. Ridjo ritsanganye. Wanu fanyao siasa, hususwan mashababi. Wasi manza wanu amdru na utawa shababi, amdru na ungia Libya yako. Msifikiri mba intsi itso yendeswa bila siasa. Na mdji intéressé na politique ino. Apvasa dunia nge uri mdji. Mdru ngedjo zipvira États-Unis, mdru ngedjo zipvira Farantsa, mdru ngedjo zipvira kila pvahanu. Na mdji investissa harumwa siasa. Msikentsi ta mwadja mwafanya uri fulani, adja djipara tu, halala hafla président kashidjo tazwa afanyao, adja swali tu amba mandru wahe ndo wandru wa siasa, adja akule na intsi, na isishwa. Na mngie harumwa siasa, mdji préparé, na mngie harumwa marengo ya siasa, na mdji préparé. Imwali ino mwahikiri na mwaihara, itso mwahakiani. Mwahikiri, wahinde mdjodja, mwaiharaya, wahinde mdjodja. Basi ene kaka mwadjipanga. Ene kaka msina notion. Ene kaka mselwa l'histoire politique ya ntsi yani. Ene kaka mselwa ta ndrongoo. Mtsoka rude fulani. Ndo muhendeswa na wandru tsi wao. Na mtahadhari. Na mngie harumwa siasa, na muisome. Yo devoir yanyu. Mana ntsi yo trangulwa na wandru na ndo wandru wa siasa. Na mdjipange. Wakomori, hususwan wa Mwali, ndo narongoza leo. Nge mda harumwa imwali ya meso kasi djuwa, Mungu ikohenda djuwa. Be, ngamtsaha munipve miadi. Mba, mbeli pvapvo, nda pvapvo. Iwandru waruma isiwa sha Mwali nayi. Tsena, neka hapvoteza kweli, neka hapvoteza ndrabo, neka ha nguvu, kauna djuwa tangule Mwali. Ritsofanya djedje, ritsowana nao djedje, na mizinga, na mawe, na masembe, aha. Stratégie ngezo nyengi, ilazimu ridjipange. Beta iyo ya ukamba ya wana bila urumia hoda, iyo ipase harumwa ntsi nyengi. Ipase Inde na Mahatma Gandhi. Ipase Afrique du Sud na Nelson Mandela. Teri mlemele Mnyezi Mungu aridjibu. Kwezi wa Komori wa Mwali swani. Ngamna tama na imwali ya meso. Ili mana na djangaji. Na mkene tama ya Abul Hairi, ritsoshinda rahawe, zitambu zilio harumwa intsi ino, rizahawe, ha mayi udja ha mema. Kwezi wa Komori, wa Mwali, ili nakana biza mwambieni. Imbwana ngendao, wandru ngwadzisao. Pvanu djedje, pvanu djedje, pvanu ndrino, pvanu. Ngeri amini waswa maislamu, ngeri amini. Ngeri amini mba ziduwa ngeri omba, ngeri amini mba ngeri dhulumishiao, ngeri amini amba Mnyezi Mungu ye wana nkodo ya mtiti. Mnyezi Mungu ngonikiyo wanu lera ino zo ndrongoo wao. Ngodjuo zo zilio rohoni hatru. Wakomori wawana hau hara wao. Wawana hau sudjai wao. Wawana haina mna wakoshinda. Warongoa namna wakoshinda. Zabaki ziubakia. Ridjibu. Haho ndi rasusulia. Usilamu uripva miadi. Ama nkodi ya mndru adhulumiwa wado iwa nao. Irupliki yao. Na wasi tsofanya jitihadi wadjao ritsahe asibabu yo ilo shindo ridjibu. Wa Mwali mnupliki yao. Mlio hondze, mlio ndani, ha zidaradja zanyu zontsi pia. Tsilatsa pia umurongo ha umwaniliani. Ngam continuer combat ta wasa. Tafsiri modja basi, wa mumbenzani. Wa mfanu.